Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ yɛ nɛr, yɛn Nuɛr diaal tin te kä Ethiopia. Ya ruac mɛ kam yɛ la message mi tɔt mi ba lɛl cɛk bɛ ciɛn bi lɛl bär. Kua̱r kɔn ni jɛ. Ya lat ɛ kui̱ bär kɛ riɛk kɛn ci tuɔɔk kɔn kamdan kɛ bär. Ya mɛ la message dee wee yɛn ciɛ maari ni Nuɛri. La duɔr mi lat kɛ jɛ dal dal. La na thuk. Ɛ nyɔk ko̱r in tɛr kɔn in tämɛ. Kɛ ko̱r mi tɛr kɔn in kam kumɛ kä. Ala bär ci kɔn min tuɔɔk kɛ kamdiɛn kɛ kumɛ ci kɔn nɛn. Kɔn tämɛ kɔn Nuɛri kɔn jiɛn. Mi ca kɔn ben ma̱a̱k kɛ kɛcdan bi kɔn wä kɔn yieth kä ba kɔn wä luɔc jɔk. A bär ɛ jiɛn. Ɛ nɛn kɛn kɛ ca kɔn bi la lär. Kä ci kɛn kɛ bi ŋak. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ go̱r wä tok ko̱r mɛ banɛ tɛɛr ɛ ŋi̱eth kɔn Nuɛri. Ɛn tämɛ jɛ jɔc ɣöö ku kɔn depend rɔ. Kä ji̱ ran mi ku depend rɔɔdu. Ca pär kɛ ram in jiɛn ɛn gua̱a̱c ci jiɛn thi̱n ɣöö kuɔ ji̱ lɛ wä näk. Ɛ cäŋ bi buɔ̱m bä la jɔc ɣöö buɔ̱m ni ji̱n ji̱ ram mɔ ɛ ram in jiɛn ni jɛn ɣöö wec i̱ mak. La jɔc ɛ ram ci rɔ rial kɛ kuak diaal. Ɛ min kual lar ɛnɔ ɛn duŋ bärɛ mɛ cɛ dal dal cɛ go̱r kɔn kä nyɔk cɛ bi go̱r ɣöö tok ɣöö mi ca kɔn mak. I̱ ban rɔ kulo yuth kɛ wi̱i̱ni ni kä larɛ ni kä nyin nyaŋni ni kä wi̱i̱ kɔn tin kɔŋ. I̱ ban bär kulo guɔ̱r ala ko̱r ɛmɛ cɛ bi lɛt. Ɛn min ci tuɔɔk ma kɔt ɛn walɛ lo̱k ɛ lɔc nɛɛni diaal. Mɛn go̱o̱rä bia la̱t kiɛ mɛn go̱o̱rä bä ka̱m yɛn la message yɛn Nuɛri. Ala ko̱r ɛmɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ce̱tkɛ nɛy tin ci ben ɛn tämɛ mi cia ben cia cop thar pam. Ya cɛ go̱r bi riŋ na thi̱n yut yut go̱r ɛ duɔl. Ala duɔl a go̱r ɛ mat cärin mi kän a cärkiɛn mat la jɔɔc ɛ mi ce̱tkɛ nɔ bɛ yɛ thuk. Ala nɛy tëë pay duɔl lat ŋuamɛ mëë tuɔɔk kä dɔm mëë liŋ yɛn ɛ tëëk ja̱ŋdɛ anak piny ka dɔm. Ala mëë dan lät nɛy ti tɔt. Kä ya car ɛ ŋi̱eth mi di̱t kɛ nɛy ti ban kɛ jek ti. Ci nɛy ti yal cieŋ kuäth ro̱l ciɛ läŋ cikɛ jiɛn ci kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ la̱t. Ɛn tämɛ ɛn liŋ yɛn ɛ wi̱i̱ ɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ ɛ kɛ mɛ ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ kɛ mëë ci tuɔɔk. The same thing ɛn go̱r ɛn banɛ la̱t. Ɛ kɔn ko̱r ci kap ko̱ ɛ ku kɔn depend rɔ kɔn ca kɔn ben mak banɛ jiɛn ɛ nyɔk ɛ to̱ banɛ nyieny ina. Ala nɔmɔ go̱r ɛ car kä go̱r ɛ banɛ yiëë kɔn banɛ kɛ pal piny ɛ gɔaa. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram li̱w kɛ rɛw. Ɛ jɛn cäŋ in kɛl in ca inäk ci ria̱r ci thuɔ̱k. Kä mi ba kɔn kulɛ duan inɔ kä bɛ kän ci kɔn decision mi gɔaa ci kɔn lɛt. Ɛ bi ben ɛ kɛc ni kɔn mi ca kɔn ma̱a̱k bi kɔn jiɛn bi kɔn a kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi banɛ lat. Ɛn message nɛ mi kamɛ yɛ. Nɛ mɛ go̱r ɛ car mi gɔaa ɛn duŋ bärɛ mɛ. Bär cikɛ rɔ rial kɛ to bikɛ kɔn näk by all means. Kɛ ko̱r in di̱t ci kɛn kap thar pa̱a̱m walɛ ciɛ ko̱r in di̱t luäŋ ciɛrɛ. Kɛn itin tɔt ti ci duɔth ti ya kuany thuŋ in duëli. Ala nam go̱r in nyuur. Can nyuur ɣöö bär banɛ kɛ jak ko̱ bikɛ wi̱i̱ ɛmɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Can rɔ̱ kɔn dul thar pa̱a̱m banɛ nyuur banɛ jiɛn kɛ wec mi thilɛ kum bi kɔn ŋak. Ɛ nyɔk bɛ ci kɔn bä wä kɛ car tëëkɛ duɔ̱p car mi jälɛ kɔn. Duɔ̱p in jälɛ kɔn mɛ banɛ jal kɛ kɛ. Banɛ rɔ moc gua̱k kɛl mi näk kɔn piny banɛ kɛ tim. Tin tekɛ kɛ tɔ ɛ kɛn yiey tin tekɛ kɔn. Känɛ mɛ tuɔɔk ro̱l Nuäärä. I̱ ɣöö dee wut jurä dee Nuäär dee kap ko̱rä kä ti ŋuan. Känɛ mɛ tuɔɔk. Kä gɛy ni kɔn, gɛy kɔn, ɛ jɛn gɛy ni jɛn naŋ ɣöö bikɛ cop kä level mi yɛn ɔ. Ɣöö dhɔl kɔn kɛ bär i̱ rɔ rialikä ɛ kɔn naath ci dhɔl. Ni ti rɔ rialikä ci rɔ equip ni mec tin duec kɛn kɛ tin cia liŋ thar pa̱a̱m. Kɛ mec ti jɔɔc ɛ to ti jɛ tɛ ci dee jal kɛ ɣa̱lɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ ni. Kɔk kɛn kɛ ci kɛn rialikä ɣöö bikɛ yiëë kɛ Nuäärä. Kɔn päm ruac in kɛn a lat ciɛ kac. Ɛ jɛn in message in go̱o̱rä kam kɔn ci depend rɔ kɔn. Ɣöö ba kɔn ben nak kɛ bär i̱ bi kɔn kul nyɔk ŋɔc kɔriɛn. Kä ŋäc kɔn in nan wi̱i̱ kɔn. Nɛy tin ca mak te ci kɔn ka jek i̱ yɔ bi ko̱r bɛ ben la bi ko̱r bɛ ben da̱k. Kɛ cuɔ̱p naath kɛ bi kum bɛ cu cop. Kɛ plan ci kɛn lat kɛ bunykiɛn. Bɛ kɛn la wä thilɛ wee mi jek kɛ ala kɔn canɛ pɛl. Canɛ ko̱r canɛ tɛɛr ɛ ŋi̱eth kä canɛ tɛɛr kɛ bo̱m. Ɛ kɔn ci yunh bo̱m puɔ̱nydan mi na ben. I̱ banɛ yieth kɛ baɔl min i̱ banɛ kɛ joc i̱ banɛ kɛ näk liaal a tëë kui̱n ɛ diaal. Mi ko̱r mi yieth na kɛ ŋa̱t kɛ kun a peth ni rɔ̱kiɛn. Ala bär go̱r kɛ ni näk piny. Banɛ kɛ i̱ näk piny baɔl min mi bi kɛn ŋa̱c ma ŋa̱c bä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ma ro̱l buny dɔ̱ŋ to̱ ca mi jiäk ca lat. Mi yɛ duŋ jiör i̱ ca ŋäc jɛn go̱r ɛ banɛ lat. Ciɛ yɛn nɛy tin ci cop tɔ̱ mi ca cop thar pa̱a̱m. Ɛ kɔn ci go̱r ɣöö te ba guɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn bär duɔlä. Banɛ jiɛn bä kɛ wec mi kui̱c kumɛ. Banɛ rɔ moc gua̱a̱th kɛl bä banɛ lät kä mɛn banɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. Bi kɛn ku liŋ te jiäkä. Nɔmɔ jɛn message in go̱o̱rä tɔ bä kam kɔn ci depend rɔ kɔn. Ba kɔn ben a ma̱a̱ kɛl a ko̱r gɛy kɔn. Banɛ rɔ kul bi depend until when. Ba kɔn kap ko̱r banɛ depend rɔ kɔn. Can na lɛ kap ko̱r, can ko̱r can lɛ rialikä. Ciɛ tam ruac, kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ti yiëë kiɛn cikɛ rial rɔn walɛ. Ci bɛ alä bä cɛn a bä bɛl kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ yɛ ci na ben kɛ cäŋ ɛ. Duŋ kɛ kɔn nɛy ti la duɔ̱ɔ̱r rial kä bä. Kä diɛw ci na dee jiɛn. Ca tha̱a̱ŋ na ben juɔc buɔth. Kɛ wee ci tha̱a̱ŋ na ben duɔth kɛ jɛ. Ɛ mi ɛn a jɛ kɛɛl in dämɛ bär rɔ ci kɛn dee loc jɔk in diaal. Kɛ ɣöö nɔnɔ jɛn message in go̱o̱rä dee kam yɛ. Ala kɔn ci depend rɔ kɔn. Ɛ nyɔk bä kɔn ko̱r ci tɛr ɣöö mi na ben banɛ ŋuɛ̈tni ɛ kɔr yɛn banɛ yiëth kɛ nyɔk. Canɛ duɔl canɛ nyuur. Banɛ wee in banɛ ko̱r tɛr kɛ jɛ banɛ rialikä. Ala näk piny tëë thi̱n. Kɔn wär ŋäc kɔn a näk piny ni wä. Ɛŋu dee kul duɔl ɛnɔ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ a wä ben ni kä thɔɔc, a wä ben ni kä yɔm, a bä ni kä tha̱a̱ŋ Gaa-jiök tin tɔt tin thiak bikɛ ben kɛ ɣöö Gaa-jiök bä kɛ busy ni kui̱ mi. Jɛn ɛn go̱o̱rä dee kam mi la message canɛ rialikä nɛmɛ kɛn kɔn ŋäc.